Hola chicas, ¿cómo están? Bueno, les quería comentar que es que me acabo de levantar por si me ven muy despelucada. Son las 8 y ¿qué? 8:29. Yo me levanto siempre temprano y aparte voy a ir a piscina. Y les quería mostrar esto. Yo ya se los había mostrado, pero ya lo puedo sacar para que vean lo grande que es. Vamos a sacarlo, ir sacando. Y aquí está. Si ven, chicos, si ven, es muy largo, muy grande y lo amo. Lo amo. Y un segundo. Y pues bueno, quiero que escuchen esto. Sí, oyen, qué horrible. Qué horrible. Parece feo. Si yo llevo esto al colegio y dicen, que se tira un pelo. ¿Quién se está tirando? Y pues bueno, chicos, esto fue todo por hoy. No se olviden de suscribirse al canal y darle like al video. Muchas gracias, adiós y buen día o buena noche o buena mañana, pero chao.